Mbeu mbithi ntuku ya narua ni baciumiritie mutindwa jwa Kangangi bakamatite ibao bia kumeneria MCA ba mbunge ya kaunti ya Meru na kwonania ugwati mbaru kiri ngavana Kawira Mwangaza. Bobo ni ondi kuri na ngutu ati kwombika MCA bari na mubango jwa kureta muswada jungi jwa kwingata ngavana Kawira gitine. Mbeu mbithi baba ni baritite mukana kiri MCA baria bakagwata mbaru muswada juju bakiuga bagatigira bakumaruka itine. Muthenya wa narua, bamwe ba aritwa kuuma cukuru ya Meru Polytechnic bakinyite barabarene bakiandamana. Aritwa baba nandi batongeretue bamwe ba atongeria bao bonania ntumiri yao. Kusema ya kwamba gavana aheshimiwe. Na barabarene bena maandiko ja kugwata mbaru ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Muthiene nandi nyuma ya kuthiurunka, ntumiri yao yethwa iri iji. Sisi kama wanafunzi wa chuo cha Meru Poly, tuna support mama asitoke kwenye kiti. Maana MCA wanafanya hii kazi yao ya kuimpeach mama, hakuna kazi wanafanya. Kila saa ni kuimpeach mama, miaka inapita na hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo sisi tunasimama na mama. Tunasimama na mama. Mama tosha. Hapana, hakuna kitu tumelipwa. Sisi tumejitolea kwa maana Meru hakuna maendeleo. Kwanza sisi wenye tunaishi Kambakia, barabara imekaa hivyo tangu mama ingie kwa kiti. Kila saa ni impeachment, impeachment. Sasa hakuna kazi inaendelea. Kwa hivyo, wa support mama ndio pesa isitoke, mambo iendelee. We, nataka kusema hivi, wenye mna impeach mama, tunataka mama. Mama. Tunataka mama. Mama Kawira. Leo hatusalimii mtu. It's a very peaceful demonstration. We have no problem with anyone. Leo tukipigwa tear gas, hiyo ni haram. MCAs tunawaambia wa compile tu, yani wasikizane, wakuje pamoja, tuongee. Muthuri Muriuki, Uru TV, mutino jwa Kangangi.